Manabi Bhângkalan nèka molodhân per roma, manabi compo' nèka per roma, rata-rata anggotanya 150, 170. È compo' dân ghulâ. Bâktona 3 bulân. Mulai dâri bulân Sappar, Molod Rasol. Ca'na rèng kanto, sorlot. Rasol kèng amolod. Parlot, Sappar kèng amolod. Padahal molodhân nèka padâ, para rabu. Padâ, molodhân nèka bulân Sappar, padâ nga' mangkèn nèka. Ta' kodhu bulân Molod. Tapè kan terkadang orèng bâdâ, sè panakèt nèka bâdâ. Pas ta' endâ' mon bulân Sappar, lopot nèko. Padâ bân 1000 arè. Pas kodhu pas 1000 arè rèng Madhurâ bâdâ sanèka. Rèng jhâng-onjhâng ka compo' pas èpagagala ghârâ marghâna 1000 arèna ta' pas. 1000 arèna teppa' arè Kemmès nga' ghellâ' nèka. Ghulâ sè bisa entar Salasa ghi' du malemma bâri' rèkana. Abâ tèngghâl kèyaè ngonjhânga penceramah laèn. Anapa, Ka'? Yâ, nèka ta' dâpa'. Anapa mon ta' dâpa'? Lopot. Bi' ghulâ jâwâb, "Yâ, pola ta' dâpa', lopot." Bi' ghulâ pas ètanya'aghi, "Èngghi, mon sampèyan andi' ana', ana'na sampèyan èokom, bâjâna èkèrèm arè Kemmès, Salasa la èkèrèm kaadâ', kèra-kèra dâ' remma?" "Yâ, jhâ' jân bhunga, Kèyaè, jhâ' ghi' bânnè bâjâna èkèrèm, la èkèrèm." Padâ makè rèng matè, Ka', bi' ghulâ. Padâ makè rèng matè nèka. Sanèka bânnè pas ta' dâpa' jân bhunga. "Oh, sanèka ghi, Kèyaè?" "Èngghi." "Oh, èngghi dhâddhi Kèyaè korong, Kèyaè." Andi' pangajiân tung la ghulâ. Bâ mon ta' dhiyâ paburung kabbhi ghemmet pangajiân dâ' sakalè, dhi. Dimma bâdâ pangajiân pas teppa' ghulâ sè kosong teppa' 1000 arè. Yâ bhunten, ghulâ bânnè kèng terro èonjhânga, kèng kodhu madâpa' sè saongghuna kan ten ghulâ. Mon masalah kèng èonjhâng ta' èonjhâng nèka kasokanna, para sè kasokan ngonjhâng yâ atorè. Palèng sè ta' kasokan yâ masa apa ta' èonjhânga dhi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Fassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fabidzalika falyafrahu. Shadaqallahul azim. Amma ba'd. Ulama'unal a'izza, para alim, para ulama, para masyayikh. Utamaèpon ajunan sè molja Kyai Haji Ahmad Zaini Ma'mun, M.Pd., M.Hp. Beliau selaku Ketua Takmir Masjid Babul Jannah. Dâ' ka salèrana bhâdhân kaulâ amolja'aghi, bhâdhân kaulâ ta'zimi. Ajunan Kyai Fadli Zain, ajunan Kyai Muhammad Sirajuddin, Kyai Haji Muhammad Anwari, Kyai Haji Imam Fathur Razi, ajunan Kyai Ahmad Riyadi Abdul Aziz, ajunan Kyai Muhammad Khairuddin, ajunan Kyai Marzuki, ajunan Kyai Muhammad Rusli Al-Busyri, selaku Ketua Panitia Penyelenggara Majelis Sholawat An-Nariyah, pimpinan Abah Haji Imam Jumandi, sè dâri Dhisa Ampet. Tor jhughân sadhâjâ para kiyaè, sadhâjâ para ghuru, Nyo'on sapora manabi bâdâ asma sè ta' èsebbhut karna terbatas pangaonèng bhâdhân kaulâ. Namon, meskipun bhâdhân kaulâ ta' nyebbhut sacara rinci, sedikit pun ta' ngorangè ta'zim bân hormat dâ' sadhâjâ sè ampon alèngghi. Allahu a'lamu bi asma'ihim wa hum yukramuna indallah. Jajaran tokoh masyarakat, utamanya Kepala Desa Budhagan, Abah Haji Zainur Rahman, beserta seluruh aparatur dhisaèpon, juga tidak lupa Babin Kamtibmas yang hadir, juga Babinsa, bân sadhâjâ para rabu, hadirin hadirat, muslimin dan ibu-ibu muslimat, jamaah Masjid Babul Jannah, dâ' ka ajunan sadhâjâ bhâdhân kaulâ amolja'aghi, bân bhâdhân kaulâ yakin ajunan sadhâjâ èmolja'aghi Allah. Alhamdulillah, è kasempadhân samangkèn kaulâ bân ajunan sareng Allah ètakdir apolong alèngghi asareng dâlem kabâdâ'ân sehat. Lebbi-lebbi apolonga kaulâ ajunan sa'at samangkèn alako to'at. Moghâ mandhâr kaulâ bân ajunan ta' coma èpapolong è dhunnya, tapè sampè' ka akhèrat pagghun èpapolong dâlem kabâdâ'ân kèngèng ridho Allah. Shalawat bân salam ngèrèng atorraghi dâ' ajunan sè molja Ghustè Kanjeng Nabi, sè kalabân shalawat bân salam ka'dinto, kaulâ bân ajunan anyo'on bân ngarep, samoghâ'â sadhâjâ sè hadir èbhâkta bi' Nabi Muhammad kalabân syafa'atta. Sè kalabân syafa'at ka'dinto, kaulâ bân ajunan ta' kèra nyeddhing dâ' ka naraka, meskipun kaulâ bân ajunan ahli ma'siyat. Sè kalabân syafa'at ka'dinto, kaulâ bân ajunan bhâkal maso' sowarghâ bi ghairi hisab, mandhâr saka'dinto bâdâna. Amin, Allahumma. Mangkana para rabu, abâdâ'aghi maulid ka'dinto lakar sala sèttongnga dâri tojjhuwânnaèpon, kaulâ bân ajunan terro dhâddhiyâ orèng sè salamet. Sè ka'dimma Al-Imam Jalaluddin As-Suyuti nèka adhâbu bahwa majhâdhi' dâri Ghustè Kanjeng Nabi sè nyamana Abu Lahab. Abu Lahab nèka majhâdhi'eng Ghustè Nabi Muhammad, tapè ta' kèngèng hidayah. Manabi Abu Jangghel kassa' bânnè majhâdhi'eng. Dhâddhi sè majhâdhi'eng nèka Abu Lahab. Abu Lahab ka'dinto para rabu, ta' kèngèng hidayah bân ta' atoro' dâ' ajhâkenna ajunan Ghustè Kanjeng Nabi, bahkan amosowè dâ' parjuwanganna bân dâ' Ghustè Kanjeng Nabi. Dhâddhi Abu Lahab nèka matè dâlem kabâdâ'ân kafir, bân èjhâmin maso' naraka amolaè ghi' odi'. Dhâddhi Abu Lahab nèka ghi' ta' matè, lakar la èkabâlâ jhâ' Abu Lahab nèka bhâkal maso' naraka. Nèka sala sèttong ca'èpon ulama ahli ulumil Qur'an, sala sèttong mu'jizat Al-Qur'an. Al-Qur'an nèka bisa ngabâlâ parkara sè bhâkal terjadi è zaman sè bhâkal dâteng. Nèka sala sèttong i'jazul Qur'an. Dhâddhi Qur'an nèka mu'jizatta, kehebatan Al-Qur'an bisa ngabâlâ bhârâng sè bhâkal terjadi, sè bhâkal dâteng. Bân ta' kèra kalèro. Karna sè aghâbây zaman sè bhâkal dâteng bân sè terjadi bân sè aghâbây Qur'an nèka zat sèttong, èngghi ka'dinto Allah Subhanahu wa Ta'ala. Abu Lahab bâgi lo' matè, Qur'an la menyatakan, "Tabbat yada Abi Lahabin wa tabb." Calaka duwâ' tanangnga Abu Lahab, bânnè tanangnga tok bân rèng-orèngnga calaka kabbhi nèka. Nèka jhâ' sakènga Abu Lahab nèka para rabu. Ompamana, pas makalèro Al-Qur'an, kodhuna kan sanèka. Mon lakar Qur'an jiyâ bhendher, ghâjâ èpakalèrowa bi' ko', engko' èkabâlâ calaka, ghâjâ ko' maso' Islam bâlâ ta' calaka. Kan bisa sanèka jhâ' no. Tapè ta' bisa, karna Allah sè onèng jhâ' bahwa Abu Lahab nèka matèna matè kafir. La Abu Lahab ka'dinto kafir, matè kafir bân ampon èjhâmin maso' naraka, molaè ghi' ta' matè. Tapè Imam Suyuti nèka adhâbu, "Khuffifa anhul adzab kulla yaumil itsnain." Abu Lahab nèka makè maso' naraka. Setiap malem Senin, Abu Lahab nèka sèksana èparèngan. Dhâddhi maso' naraka Abu Lahab. Kèng mon malem Senin, Abu Lahab nèka sèksana ta' padâ bân orèng-orèng kafir laèn. Èparèngan. Apa napa sabâbbhâ? Polana Abu Lahab toman bhunga bâkto lahèrra ajunan Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kebetulan Nabi Muhammad ka'dinto rèng seppona Sayyid Abdullah. Sayyid Abdullah ka'dinto ketika Sayyidatuna Aminah ka'dinto kandungan 6 bulân, nèka bâdâ è daerah Madinah. È sèttong kabilah nyamana kabilana kabilah Bani Najjar. Sayyid Abdullah nèka songkan bân wafat è Madinah. Dhâddhi Nabi Muhammad ka'dinto yatim kandung, ca'èpon orèng Madhurâ. La sè arabât otabâ sè semma' bân Sayyidatuna Aminah ka'dinto salah satunya adalah Abu Lahab. Dhâddhi Abu Lahab nèka andi' budak binè' nyamana Suwaibah. Dhâddhi Suwaibah nèka sè sakejjhâ'-sakejjhâ' sambi nèggu Sayyidatuna Aminah. Sèttong bâkto para rabu, adzan nèka. Adzan. Mon adzan istirahat dhimèn, jawab adzan. Oh, bhunten, ghi' bânnè adzan. Bhender, lik mualik. Nèka nyamana sholawat nida. Sholawat nida nèka sè aghâbây Asy-Syaikh Mahmud Khalil Husairi dâri Kairo. Dhimèn toman ka Indonesia taon 65, pas èrekam bi' sala sèttong radio RRI di Solo. Sè rekamna sampè' samangkèn. Ya Imamal Mujahidin, salatu wassalamu alaik. Nah, terros balik mualik. Nèka nyamana sholawat nida. Dhâddhi bânnè lik mualik. Tapè polana mualik, ya lik, lik mualik. Ta' la bâdâna Madhurâ. Tornado, ca'na rèng Madhurâ kellang bus-bus, angin sè aondur ka attas. Sè mon teppa' ka roma, zaman kona roma èparempa'. Nèka bi' orèng kona èkoca' angin bala'. Bala' nèka bhâsa Arab. Artèna musibah otabâ bâlâi. Èkoca' angin bala'. Polana angin bala' nèka sè bâdâ biyasana sataon sakalèyan, bi' orèng kona èkoca' angin bala' taonan. Kabudhâghân, pas aobâ. Apa, Bu'? Om pentong sakalè kakè bi' ko'. Mon ta' teppa' ghâdhing dhibi' cè' nyarèngnga sè nyambit nè' binè'a. Angin bala' taonan, otabâ bala' taon, bala', angin musibah. Dhâddhi ngangghuy ebbi. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâggi' manabi adzan istirahat dhimèn, ghi. Kita sepakati adzan dhâggi' ambu dhimèn, kita jawab bersama-sama. Dhâddhi Suwaibah ka'dinto para rabu. Sè ajâgâ Sayyidatuna Aminah sala sèttongnga sè biyasa entar. Lah, kebetulan kabilah Quraisy nèka bâkto nèka kebetulan ta' patè senneng dâ' ka ana' binè'. Dhâddhi, mon ana' binè' èangghep cacat, mon ana' binè' èangghep aib, mon ana' binè' èangghep apes. Mangkana ca'èpon Allah dâlem Al-Qur'an, "Idza busyira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim." Mon pas èberri' kabhâr rembi' pas ana'na ternyata binè', bu, ma'ar minder sakèng dâri todusâ. Sampè' Sayyidina Umar nèka ta' maso' Islam, andi' ana' binè', ana' binè'na Sayyidina Umar nèka bi' Sayyidina Umar dhuli èbhendhem dhi'-odhi', tako' tatangghâ capo' nyandhâ' pas ètemmo jhâ' binè' ana'. Para rabu sè sanget bhâdhân kaulâ molja'aghi. Dhâddhi Sayyidina Umar nèka sala sèttong orèng sè ana' binè'na toman èbhendhem ghi' dhi'-odhi' marghâna tako' todus, karena beliau itu merupakan salah satu tokoh, tokoh masyarakat. Mangkana Sayyidina Umar saamponna maso' Islam, nèka tor kadhâng ketika asolat, ketika ngolok salam dâ' ka kanan, Sayyidina Umar nèka molar, nangès. Tapè ketika ngolok salam dâ' ka kacèr, Sayyidina Umar nèka aghellâ'. Bi' sahabat èparèksanè, "Ma yubkika ya Umar? Apa mè' aghellâ' kakè? Apa mè' nangès kakè? Mon ngolok salam ka kanan mè' nangès, ketika ka kacèr ma' aghellâ'?" Èjâwâb sareng Sayyidina Umar, "Engko' ketika abhâjâng ngolok salam ka kanan ajiyâ nangès, engko' enga' dâ' ka tang ana' sè lambâ', ghârâ-ghârâ tradisi jahiliyah mon ana' binè' èangghep aib, tang ana' binè' bi' engko' dhuli èkobhurraghi dhi'-odhi' tako' ètemmo tatangghâ. Dhâddhi engko' ketika abhâjâng ngolok salam ka kanan, enga' ka tang ana' binè' sè èbhendhem dhi'-odhi', engko' nangès. Lha pan ka kacèr mè' aghellâ'. Lha engko' lambâ' jiyâ tokang ghâbâyâ Pangèran. Dhâddhi engko' jiyâ lambâ' ghâbây Pangèran, dâri roti ro, ghâbây bi' engko' sèkot Lata, Uzza. Lha sembhâ bi' engko', marè sembhâ lapar, èkakan bi' engko'. Dhâddhi sakèng hebat engko' sampè' Pangèran jiyâ abi' duwâ'." Nèka Sayyidina Umar. Dhâddhi tradisi jahiliyah nèka ta' endâ' mon ana' binè'. Dhâddhi mon binè' kodhu dâri lowar. Èangghep cacat. Mon roma bâdâ ana' binè' aib. Mon roma bâdâ ana' binè' cacat. Ketika ajunan Ghustè Kanjeng Nabi èlahèrraghi, Suwaibah nèka alapor dâ' ka Abu Lahab, "Towan, Sayyidatuna Aminah nèka rembi' pon lahir." Ètanya'aghi bi' Abu Lahab, "Lha ana'na jiyâ lakè' apa binè'?" "Lakè', Towan." Saamponna èkabâlâ jhâ' ana'na lakè', Abu Lahab ka'dinto para rabu entar dâ' ka Ka'bah, alènglèng è Ka'bah nèka sambi anyanyè, sambi agèt-jogètan, sambi alènglèng sakèng dâri sennengnga polana ponakanna lakè'. Dhâddhi ana'na, ponakanna ta' dus-nodusè polana lo' binè', jhâ' sè kènga binè' kan sè todus Abu Lahab. Karna kadhâng seppo lakè' kan tadâ', Sayyid Abdullah ampon sèdhâ nèka. Bhunga Abu Lahab nèka polana lakè'. Sakèng dâri bhungana, sampè' Suwaibah sè aberri' kabhâr nèka èmardhika'aghi. Dhâddhi lo' èpadhâddhi budhâk. Sè dâ'-adâ'na budhâk pas èmardhika'aghi. Kakè mardhika Suwaibah. Bânnè tang budhâk kakè mardhika sakèng dâri bhungana. Lha, nèka ca'èpon Imam Suyuti, Abu Lahab saos polana senneng bâkto lahèrra Ghustè Nabi Muhammad. Ka'dinto sareng Allah setiap malem Sennèn bân arè Sennèn sèksana bi' Allah èparèngan. Dhâddhi è naraka nèka, orèng naraka nèka panas kabbhi luar biasa. Khusus Abu Lahab mon malem Sennèn nèka nga'-anga' koko. Bânnè coma èparèngan sèksana, tapè ca'èpon ulama, Abu Lahab nèka dâri pola-pola nèka kalowar aèng. Bâdâ sè dhâbu susu, kalowar susu. Dhâddhi setiap malem Sennèn, Abu Lahab nèka nyopcop pola-pola dhibi', dâri pola-pola nèka kalowar susu, sehingga Abu Lahab nèka mon malem Sennèn ta' lapar bân ta' arjhâng. Ma' bisa saka'dinto? Karna Suwaibah saamponna èpamardhika sareng Abu Lahab, Suwaibah ka'dinto abâli dâ' ka dâlemma Sayyidatuna Aminah, sampè' ajunan Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad nèka sempat nyoso dâ' ka Siti Suwaibah. Dhâddhi Nabi Muhammad sabellum nyoso dâ' ka Siti Halimatus Sa'diyah, ka'dinto sempat nyoso dâ' ka Siti Suwaibah, budhâk binè'na Abu Lahab. Lha aèng sosona Suwaibah sè èdhâ'âr bi' Nabi Muhammad, bi' Allah èghântè'èn ka Abu Lahab, sehingga Abu Lahab nèka meskipun maso' naraka, ka'dinto bân malem Sennèn ta' arjhâng bân ta' lapar bisa nyopcop aèng susu dâri pola-pola ka'dinto para rabu. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Mangkana ghulâ bân ajunan amolodhân ka'dinto idharus surur, nampa'aghi sennengnga atè bân bhungana atè atas lahèrra ajunan Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sè mon Abu Lahab saos ghârâ-ghârâ senneng, padahal kafir Abu Lahab. Padahal Abu Lahab nèka ta' endâ' ka Nabi Muhammad. Padahal Abu Lahab èjamin maso' naraka bi' Al-Qur'an. Ghârâ-ghârâ toman senneng bâkto lahèrra Nabi Muhammad, Abu Lahab sèksana èparèngan. Maka ghulâ bân ajunan sè Islam, sè ta' èjamin naraka bi' Al-Qur'an, sè endâ' ka ajhâtna Nabi Muhammad, ta' burung polè kalabân bhunga dâ' lahèrra Nabi Muhammad, kaulâ bân ajunan bhâkal salamet bingkèngan è akhèrat. Amin, Allahumma amin, Allahumma amin. Mangkana apa? Amaulid. Dhâddhi, nampa'aghi bhunga dâ' ka lahèrra Ghustè Nabi Muhammad. Terros ca'èpon Imam Jalaluddin As-Suyuti, kenapa kok cuma maulid saja? Nabi Muhammad ini kan karo maulid, kan tadâ' haula, ta' ènggi? Adâ' haula. Toman mangghi sampèyan pengajian umum dalam rangka haul Nabi Muhammad, bâdâ? Adâ'. Maulid itu khusus Nabi Muhammad. Haul itu khusus kaulâ bân ajunan. Nabi Muhammad tadâ' haula. Ya kaulâ bân sampèyan tadâ' maulid, dâ. Bâdâ rèng budhâghân paham maulid. Pengajian umum dalam rangka Maulid Tè Muhammad. Otabâ Maulid Mang Muhammad, dâ' bâdâ. Adâ' maulid nèka khusus Nabi Muhammad. Ghulâ bân sampèyan, adâ' mauliddhâ, adâ' kalahiran sè èjâ'-rajâ'aghi. Rèng budhâghân pas ajâwâb, "Apa jâ' tang ponakan bân taon ulang taon rèya padâ èjâ'-rajâ'aghi kèya, happy birthday to you, happy birthday." Kassa' bânnè maulid, kassa' ca'èpon ulama milad. Milad nèka aslina mètong omor kèng èbitong dâri bâkto rembi'. Mangkana è attassa roti nèka sè bâdâ omor 7 atolès 7, mon omor 9 tolès 9. Dhâddhi mètong omor kèng èbitong dâri rembi'. Mangkana ulang taon nèka saratta orèngnga kodhu odi'. Bâdâ rèng matè paghun ulang taon kanto? Adâ', karna kassa' mètong omor aslina. Dhâddhi mon sè matè ta' kèra ulang taon, mon ta' kèng ab-sa'ab bân jhârângkongnga pola. Dhâddhi sè ulang taon nèka, lha Nabi Muhammad nèka maulud, sè koca' istilah maulud Nabi Muhammad atau maulid Nabi. Maulid Nabi ka'dinto para rabu, Nabi Muhammad ampon sèdhâ langkong sacara jasad 1400 taon langkong, tapè sampè' mangkèn maulidda paghun bâdâ. Lah, kenapa kok cuma maulidnya? Kenapa kok tidak ada haulnya? Imam Suyuti adhâbu, "Li'anna maulidahu min a'dhamin ni'am, wa wafatahu min a'dhamil masaib." Karna lahirra Ghustè Nabi Muhammad nèka nè'mat sè palèng rajâ. Tadâ' nè'mat nèka sè lebbi rajâ ètèmbhâng lahirra Ghustè Kanjeng Nabi. Apa-napa sabâb? Karna sadhâjâ kanè'madhân sè bâdâ è alam dhunnya bân è alam akhèrat nèka ngampong dâ' kabâdâna Ghustè Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mangkana nè'mat sè palèng rajâ Nabi Muhammad, karna nè'mat-nè'mat sè laèn èpabâdâ kèng ngampong dâ' kabâdâna Nabi Muhammad. Mangkana neng pembacaan sholawat ala asyrafil anam nèka bâdâ bacaan, "Ya habibi ya Muhammad, ya arusal khafiqaini, ya muayyad, ya mumajjad, ya imamal qiblataini." Ya habibi, adhu bur-lebur atè. Ya Muhammad, adhu Ghustè Nabi Muhammad. Ya arusal khafiqain, wahai manossa sè dhâddhi mantanna otabâ pangantenna dhunnya bân pangantenna akhèrat. Anapa Nabi Muhammad mè' èkabâlâ padâ bân manten? Sèttong, mon bâdâ acara manten, kanè'madhân-kanè'madhân sè laèn pas bâdâ. Bâdâ ko' ajâm, bâdâ ko' sapè, bâdâ sè' potè, bâdâ tettel, bâdâ bâjit, bâdâ dudul, bâdâ pellotan. Gara-gara bâdâ mantan, akhèrra sè man-nyaman bâdâ kabbhi. Sanèka jhughân Nabi Muhammad. Gara-gara Nabi Muhammad èlahèrraghi kanè'matan ka'dinto bâdâ, para rabu. Sè nomer duwâ', para rabu, kèng Nabi Muhammad dhibi' meskipun ka'dinto bâdâna nè'mat gara-gara Nabi Muhammad sè bâdâ. Nabi Muhammad ka nè'mat nèka ta' endâ'. Nabi Muhammad nèka toman èpatabâri Ghunong Uhud dhâddhi emmas, ta' kasokan. Bâh, teppa' ka ghulâ rèng sampèyan budhâghân pas èpatabâri co' ghunong sè dhâddhi emmas. Apa? Pola kennal Ghunong Semeru, ajhâkaghi. Nè'mat sè bâdâ nèka para rabu gara-gara bâdâ Nabi Muhammad. Kèng Nabi Muhammad ta' kasokan ka nè'mat. Ka dhunnya Nabi Muhammad nèka ta' kasokan. Mangkana neng kètab Bughyatul Mustarsyidin èdhâbuwâghi, ta' ollè adhâbu Nabi Muhammad nèka fakir. Nèka ta' ollè, karna fakir nèka muhtaj. Fakir nèka bhuto. Nabi Muhammad nèka ta' bhuto, lakar ta' endâ' ka dhunnya nèka. Mangkana bhidhâ. Mèskènna Nabi Muhammad bân mèskènna kaulâ bân ajunan laèn. Nabi Muhammad mèskèn, kèng ta' endâ'. Kaulâ bân sampèyan mèskèn, kèng ta' andi'. Kan jhâu nèka bhidhâ antara ta' endâ' bân ta' andi' nèka. Èngghi laèn. Dhâddhi, sadhâjâ kanè'matan bâdâ gara-gara Nabi Muhammad, kèng Nabi Muhammad ta' endâ' ka kanè'matan sè bâdâ nèka. Apa-napa? Karna ka Nabi Muhammad bâdâ sè lebbi penting ètèmbhâng nè'mat-nè'mat dhunnya nèka. Apa-napa? Ar-Rafiqul A'la, apolong kalabân ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nèka kanè'matan sè lebbi èkasok, sè lebbi ètabâng sareng Ghustè Kanjeng Nabi. Padâ bân mantan. Bâdâna tettel gara-gara mantan, bâdâna pellotan gara-gara mantan, bâdâna ko' sapè gara-gara mantan. Kèng è dimma bâdâ mantan dhujân ko' sapè? Adâ'. Arapa? Karna ka mantan bâdâ sè lebbi penting ètèmbhâng sè anyama ko' sapè nèka. Ko' ajâm. Mangkana Nabi Muhammad nèka èpadâ'aghi kalabân mantan, gara-gara mantan kanè'matan-kanè'matan kabbhi nèka bâdâ, tapè mantanna dhibi' ta' endâ' dâ' kanè'matan-kanè'matan. Padâ bân Nabi Muhammad, gara-gara Nabi Muhammad sadhâjâ kanè'matan nèka bi' Allah èpabâdâ, kèng Nabi Muhammad dhibi' ta' kasokan dâ' ka kanè'matan-kanè'matan ka'dinto para rabu. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Jadi, kenapa kok Nabi Muhammad cuma ada maulidnya, kenapa tidak ada haulnya? Ca'èpon Imam Suyuti, "Li'anna maulidahu min a'dhamin ni'am, wa wafatahu min a'dhamil masaib." Lahèrra Nabi Muhammad nèka nè'mat sè palèng rajâ, sementara wafatta Nabi Muhammad nèka musibah sè palèng rajâ. Wa hassatis syari'ah ala idharin ni'am was sukut alal masaib. Bi' syariat èpakon, mon andi' nè'mat papeddhâng, mon andi' nè'mat la kabâlâ, mon andi' musibah jhâ' sa'-kassa'. Dhâddhi mon bâdâ nè'mat, kabâlâ papeddhâng. Sampèyan mon bânnya' pèssèna, papeddhâng, jhâ' bânnya' pèssèna. Tapè bânnè pas èla kabâlâ, è roma nya' pèssèna. Ajâ ngonjhâng malèng, yâ. Carana, infak, sedekah, bâdâ acara nga' nèka langsung. Bâdâ pembangunan masjid, langsung daftar. Bilâ masjid bângona? Samènggu aghi'. Ko' nyombhâng semmèn. Bârâmpa trek, Ka'? Sèttong rè-karè è roma ta' èabi'â. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Para rabu sè sanget bhâdhân kaulâ molja'aghi. Dhâddhi, lahèrra Nabi Muhammad nè'mat palèng rajâ, wafatta Nabi Muhammad musibah sè palèng rajâ. Rèng Budhâghân pas adhâbu, "Yâ, makè wafatta rèng Budhâghân kan padâ musibah. Makè wafatta rèng Bhângkalan kan padâ musibah." Belum tentu, Ka'. Rèng Bhângkalan matè belum tentu musibah, bisa saja nè'mat. Kan bânnya' rèng matè panèsèyarraghi, "Innalillah, ampon adhingghâl dhunnya, Bapa'." Wah, nyambi tatangghâ, "Hara, capo' matè, yâ, èko." "Alhamdulillah." "Arapa, Ka'?" "Adâ' kèrèn pa-apa, jâ, Cong, sanyo ta' andi' tello' èpaghemmet." Ajâ mon ètorot ghu'-lagghu' pakè sepeda motor dâ' karèna, ko' HP ding tang ponakan duwâ'. Dhâddhi nèka kan matè bânnè musibah nyamana. Nè'mat ka sè odi', termasuk matè sè ca'na hadis mustarahun minhu. Dhâddhi bânnè mustarih, tapè mustarahun minhu. Dhâddhi orèng nyaman kabbhi kapan matè. Lah Nabi Muhammad nèka wafat sè palèng rajâ. Ketika wafat nèka musibah sè palèng rajâ. Sementara bi' syariat, mon bâdâ nè'mat èpakon papeddhâng. Mon bâdâ nè'mat èpakon la-kabâlâ, mon bâdâ nè'mat èpakon sèyarraghi, papeddhâng. Lahèrra Nabi Muhammad nèka nè'mat torè papeddhâng, bâdâ'aghi kagiyatan bahwa kaulâ bân ajunan bhunga papeddhâng. "Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddits." Mon ollè nè'mat, papeddhâng la-kabâlâ. Mon bâdâ musibah, jhâ' sa'-kasa'. Budhâghân, tabâlik. Kaulâ bân sampèyan tabâlik, mon bâdâ senneng adâ' orèng tao, mon teppa'na musibah, tokang kabbhi. Dimma mon sè andi' pèssè bâdâ dhâ-kandhâ, sè dhâ-kandhâ mon andi' otang, Ka'. Èngghi, kan? Bhâko mon rogi, pas ètanya'aghi, "Dâ' remma bhâkona, Ka'?" "Billahi rogi." Apa mon rogi? Aleddu billahina. Coba bhâkona pas ontong tos 50 juta. Enjâ' dâ' sa'-kasa'. Tatangghâ makè atanya, èjâwâb ya-cèya. Ko' dhing-ngèdhing hasèl kowa, Ka', bhâkona. Ya, ollè saroko'an. Tos 50 juta saroko'an. Ghâlânon, Ka', mon pas tos 50 juta èkaroko' kabbhi makè bibir dhâddhi bâjân, Ka'. Apa kan èngghi? Padahal sè èpakon bhunga nèka mon bâdâ nè'mat papeddhâng, la-kabâlâ. Sanèka, mon bâdâ musibah jhâ' sa'-kasa'. La wafatta Nabi Muhammad musibah, mangkana tadâ' haula Nabi Muhammad. Lahèrra Nabi Muhammad nèka nè'mat sè palèng rajâ. Maka kalabân lahèr ka'dinto ngèrèng pabhunga pajembhâr atè kaulâ bân ajunan kalabân abâdâ'aghi acara maulid kadhi mangkèn kalabân tojjhuwân mandhâr budiyân kaulâ bân ajunan padâ salamet. Allahumma. Mangkana mon bisa amolodhân nèka jhâ' sampè' kaulâ bân ajunan ta' amolod. Mas'ala kèng carana kasokan, napa amolodhân pribadi tiap compo' èyatorè, nyombhâng ka masjid èpapolong èyatorè. Dhâddhi, mon mas'ala kèng teknis dan cara, kasokan jhâ' rèngan tiap dhisa bân tiap kabupaten ta' dhâ-padâ. Manabi Bhângkalan nèka molodhân per roma, manabi compo' nèka per roma, rata-rata anggotanya 150, 170. È compo' dân ghulâ. Bâktona 3 bulân, mulai dâri bulân Sapar, Molod, Rasol. Ca'na rèng kanto, Sorlot. Rasol kèng amolod. Parlot, Sapar kèng amolod. Padahal molodhân nèka padâ, para rabu. Padâ, molodhân nèka bulân Sapar, padâ nga' mangkèn nèka. Ta' kodhu bulân Molod. Tapè kan terkadang orèng bâdâ, sè panakèt nèka bâdâ. Pas ta' endâ' mon bulân Sapar, lopot nèko. Padâ bân 1000 arè. Pas kodhu pas 1000 arè rèng Madhurâ bâdâ sanèka. Rèng jhâng-onjhâng ka compo' pas èpagagala gara-gara marghâna 1000 arèna ta' pas. 1000 arèna. Teppa' arè Kemmès nga' ghellâ' nèka. Ghulâ sè bisa entar Salasa ghi' du malemma bâri' rèkana. Abâ tèngghâl kèyaè ngonjhânga penceramah laèn. Anapa, Ka'? Yâ, nèka ta' dâpa'. Anapa mon ta' dâpa'? Lopot. Bi' ghulâ jâwâb, "Yâ, pola ta' dâpa', lopot." Bi' ghulâ pas ètanya'aghi, "Èngkèn, mon sampèyan andi' ana', ana'na sampèyan èokom, bâjâna èkèrèm arè Kemmès, Salasa la èkèrèm kaadâ', kèra-kèra dâ' remma?" "Yâ, cè' jân bhunga, Kèyaè, jâ' ghi' bânnè bâjâna èkèrèm, la èkèrèm." Padâ makè rèng matè, Ka', bi' ghulâ. Padâ makè rèng matè nèka. Sanèka bânnè pa ta' dâpa' jân bhunga. "Oh, sanèka ghi, Kèyaè?" "Èngghi." "Oh, èngghi dhâddhi Kèyaè korong, Kèyaè." Andi' pangajiân tung la ghulâ. Bâ mon ta' dâ' iyâ paburung kabbhi ghemmet pangajiân dâ' sakalè, dhi. Dimma bâdâ pangajiân pas teppa' ghulâ sè kosong teppa' 1000 arè. Yâ bhunten, ghulâ bânnè kèng terro yonjhânga, kèng kodhu madâpa' sè saongghuna kan ten ghulâ. Mon masalah kèng yonjhâng ta' yonjhâng nèka kasokanna, pola sè kasokan ngonjhâng yâ atorè. Pola sè ta' kasokan yâ masa apa ta' yonjhânga dâi. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Para rabu sè sanget bhâdhân kaulâ molja'aghi. Dhâddhi, molodhân nèka ta' napa, bulân Safar nèka ta' napa. Nga' mangkèn nèka ta' napa. Nèka sè apendapat Asy-Syaikh Abdul Hamid dâlem kètab Kanzun Najah was Surur, bahwa amaulid nèka bal fi kulli yaumin minal 'am. Amolodhân nèka arè napa'a saos è dâlem sataon nèka ollè. Ta' kodhu bulân Molod. Mala mon pas bâdâ sè apendapat, lopot jâ. Mon Safar jâ lopot, ajâ parlot nyamana, Safar kèng amolod. Mon Rasol jâ sorlot. Rasol kèng amolod, ajâ lopot jâ. Mon bâdâ sè adhâbu lopot para rabu, pas molodhân kodhu teppa' dâ' lahèrra Nabi Muhammad, sa-Madhurâ nèka rèng amolodhân lopot kabbhi, adâ' sè teppa' ampèk sèttong. Dhâddhi mon pas adhâbu Safar lopot, mon amolodhân kodhu teppa' kalahèran Nabi Muhammad, sa-Madhurâ rèng amolodhân nèka makè sèttonga, adâ' sè teppa', lopot kabbhi. Miladu Rasulillah sabihata yaumil isnaini lil isnai asyaral madi fir rabi'il awwali wa dzaka fi 'amil fili. Mon ngangghuy bhâsa budhâghân, Ghustè Kanjeng Nabi lahir è bulân Molodhâ, arè Sennèn sobbhuna, è tangghâl 12, taon ghâjâ partama. Torè la pateppa' ghânèka. Nabi Muhammad lahir bulân Molod, berarti kodhu amolodhân è bulân, kodhu tangghâl 12, kodhu arè, makè teppa' tangghâl 12, mon teppa' ka Ahad, lopot. Ta' la ruwet, yâ. Berarti dhâggi' naghin 7 taon sakalèyan, baru terjadi arè Sennèn teppa' tangghâl 12 bulân Molod. La amolodhân 7 taon sakalèyan sampèyan. La tapangghi bân arè Sennèn, tangghâl 12 bulân Molod. Kanjeng Nabi nèka èlahèrraghi qubailas subuh. Para' adâna sobbhu kèra-kèra pokol 3. Dhâddhi mon terro teppa', jhâng-onjhâng kol 2 malem. Iyâ, mon terro teppa'. Iyâ, la ngoddhi bhâi budhâghân sampèyan mon terro teppa', la ngoddhi jhâng-onjhâng kol 2 malem. Insyaallah ap-sa'ap sè kaonjhângan. Bâ mon Kholil Yasin jhâ' onjhâng mon kol 2 malem, jhâ' makè ghulâ tempona nya'ap kèya ghi' neng roma. Dhâddhi, bhunten ta' kodhu teppa' bulân Molod. Bulân napa saos. Mangkana ajunan, mon pas è bulân Safar nèka pas andi' acara. Entah acara napa biyasana? Haul. È bulân Safar, otabâ bulân Rasol. Otabâ pas bâdâ acara mantan, otabâ pas bâdâ acara khitan, otabâ pas bâdâ acara pelet kandung. La pas amolodhân sakalè. Meskipun Safar, ta' osa ghi' acara du kalè, la pas amolodhân, pelestari sakalèyan. Jelas-jelas ènggi. Sè pentèng la amolodhân. Yâ, ca'èpon ghellâ', teknisnya maulid cem-macem. Sè pentèng ghulâ bân ajunan ro'-noro' nampa'aghi bhunga. Masalah kèng carana, abâli kepada kearifan lokal. Enga' napa sè biyasa? Manabi ro' compo' nèka 3 bulân amolodhân. Manabi è Banyuates Sampang nèka Amolodhân nèka tangghâl 12 èpamarè. Molaè sobbhu sampè' isya', kaonjhângan, kaonjhângan, ngallè perroma, ngallè, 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 sampè' dhusa polana berkat. Ngallè, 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 ngallè. Sanèka molaè dâri pagi. Èpamarè saarè. Nèka è daerah, anu, è daerah Banyuates. Yâ bâdâ terro kadhâng, Pak. Èpapolong ka masjid, la ta' amolodhân, tapè nyombhâng ka masjid, sanèka 12. Sè tabâng nga' mangkèn nèka. Ta' onèng kanto budhâghân nèka amolodhân perroma kanto. Perroma. Oke, perroma. Saè, alhamdulillah. Mandhâr mampu amolodhân kabbhi. Kèng jhâ' terlalu maksa. Artèna mon mampuna ngonjhâng 50, dhigghâl ta' osa ngonjhâng 100. Ma'lè sertifikat ta' nèngghi ngènep ka BMT. Èngghi, mungkin nèngghi otang dhigghâl, ta' osa nèngghi tang ta' otang. La samampuna, pola mampu ngonjhâng 20 ta' napa, molodhân 20 orèng. Pola mampu ngonjhâng 10 ta' napa, ngonjhâng kalèma ta' napa, molodhân kalèma orèng. La ngonjhâng majhâdhi', ponakan, èpar, bhisan, kan nyaman berkat ta' kalowar sakalè, Pak. Èngghi ta' ponapa. Dhâddhi ta' kodhu, molodhân nèka ta' kodhu, wah, rajâ, bhunten samampuna. Mala mungkin lakar ta' mampu, bâ ghulâ sè amolodhâna dâ' remma jhâ' ngakan ghulâ nèngghi tang ta' otang nèka sè èkakan dhâ' ta' cokop amolodhâna, dhigghâl ta' osa amolodhân pola ta' mampu. Bâ dâ' remma masa, ghi' ta' napa dhâggi' tangghâl 12 kan bâdâ cocokan è masjid nèka ta' èngghi. Tangghâl 12, tangghâl 12-an dhâggi' ka kanto malem 12 cocokan. Ghibâ kaluwargana, pottrana ghibâ, ana'na ghibâ. Apa sè bâdâ è compo' ghibâ. Andi' nyèyor, ghibâ nyèyorra ka masjid. Molèna, ghibâ samangka. Kan la abâdhâ. Iyâ, ma' ta' èkabâlâ kan pagghun sanèka, Ka'. Jhâ' mon ana'na molè dâri masjid ta' bângè saltè' bi' embung, ta' entos. È madâ jhâ' ollè salak kabbhi, na', kan. Molodhân ka masjid. Ta' ponapa. Èngghi jhâ' samaksa para rabu. Dhigghâl. Moh kultur kadhâng mon sampèyan. Tapè jhâ' rèpot, Ka', mangkèn, Ka'. Jhâ' nèka polana, kan. Malao' nè. Malao' nèka kan potong-pitongan essèna jhâjhân nèka. Ayo. Yâ, tor kadhâng ampo, Pak, saklep bân lakèna. Tor kadhâng lakèna mon sè amolodhân tatangghâna teppa' ka sè malarat, palo entar. Ana'na sè ro kaonjhângan. Kakè cong kaonjhângan. Kakè, Pak, engko' kennyangè. Puh, kèng mon sè molodhân teppa' ka sè soghi, jhâ' onjhângan kol 2, kol 1 la pènnet sasèla. Jhâ' kol 12 la èjâgâi kon ka' towan. È dissa matta'an. Jhâ' la ghellâ' malao', jhâ'. Matta'an, ko. Allah, sè lakè' dâtengngè bâ' ember, abbhu, èrebbhu' bi' binèna, ana'na dâgghâ ta' mèlo. Enjâ', Cong, ko' bânnè kèng ngakana, Cong, kèng ngètongnga essèna, pas èbitong, dâi. Kalagghun entar ka pasar, abbhu, dhâddhi sapasar sè èkakandhâ. Lè', kon ka' towan rajâ'ân taon lambâ' èko. Arapa, Bu'? Haram adâ' nya' lettèk ka satèya. Bâdâ sè sanèka, Bu'? La, hadir kabbhi orèng arè, Ka'. Abu, nèka sèlè'an bân CCTV, Ka'. Ongghu nèka, jhâ' ta' parcajâ sampèyan. Coba dhâggi' kapan tangghâl 25 bulân Molod, pas tanya'aghi. Karè kabârâmpa lè' sè kita amolodhân? Karè kapètto, Ka'. Ghun Tèmès Nari, Tèsar Bulân, Buksu Tiyâ, Tèmès Naji, Tèmès Duki, Ka'. Obo, apal deh, Ka'. Lakar termasuk anu nèka, makhluk aneh. Cerdas luar biasa. Terlanjang omor, Bu'. Cè' kajâna. Lèkèn lakèna patèna kaadâ'. Daripada lanjhâng omor kabbhi. Amin. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Dhâddhi molodhân pon masalah urusan rajâ kènè' tergantung kamampuan, ta' dhâ-padâ, para rabu, ta' dhâ-padâ. Wah, tor kadhâng, yâ dâ' remma mon tang acara, pas onjhângan ta' dâpa' 50, jhâ' dhing orèng 50 kabbhi. Abâ dhigghâl, jhâ' ngokor ka tatangghâ, jhâ' rèngan ta' padâ dhunnyana, Ka'. Yâ kèng mon sè bisa èparajâ jhâ' pakènè' tako' pèssèna bi' rap-rap. Èngghi. Kèng mon sè ta' mampu marajâ dhigghâl ta' osa pas tang-taotang èparajâ. Tako' nangghing ka Sorbhâjâ, nompa' dokar, acarana èparajâ ollèna Bank Mekar. Akopa' nasabah, kok. Tinggal. Yâ, bhâi pakowa bi' tetangga. Jangan terlalu takut sama culut tetangga. Maghi dâ' remma ghulâ bân sampèyan pagghun lopot, Ka'. Ta' kèra pas bhendher kabbhi. Lukman Hakim nèka lho, toman ngoca' ka pottrana, "Cong, kakè jhâ' ngarep ridho'na manossa. Manossa ta' kèra ridho kabbhi, jhâ' ngarep legghâna atèna manossa. Manossa ta' kèra bhendher kabbhi ka kakè, ta' kèra senneng kabbhi." Lo' bisa dâ' remma abâ' ta' kèra bhendher kabbhi. Ta' parcajâ, mayu noro' engko'. Lukman Hakim ngala' jhârân, Anang soro nompa'. Mayu nompa', tonton ka bârâ'. Lukman Hakim nonton, Anang nompa'. Dâpa' ka dibâlânna, langsung komentari bi' orèng. Enjâ' kèng pateppa' ka ana' apa nyeklat è attas bân dhibi'na bapa'na sè èpanonton. Sala, Cong. Toron kakè, Cong, ko' sè nompa'a, Cong. Pottrana sè nonton, bapa'na Lukman Hakim sè nompa'. Jhâlân ka bârâ', teppa' ka sè bârâ'ân polè, dâgghâ' bân orèng, èkomentari polè. Mè' dhâddhiyâ bapa'na nompa' kadhibi' jhâ' rèngan ana'na kènè' pas èpanonton è adâ'. Kalèro, Cong. Ongghâ dâ' enna', Cong. Ongghâ Lukman Hakim nompa', pottrana nompa'. Jhâlân ka bârâ'. Dâgghâ' bân orèng, èkomentari polè. Adhu, dâ' otekka ngara. Jhâ' jhârân nga' jiyâ tompa'è kaduwâ, yâ. Kalèro kèya, Cong. Ayo toron bhâi, Cong. Toron para rabu, bapa'na toron, ana'na toron, ètonton è kaduwâ jhârân. Dâpa' ka embong lowar, dâgghâ' bân orèng polè. Èkomentari polè. Ghilâ ngara orèng jâ' èko. Anèng ngèbâ jhârân, anèng ètonton. Dâ' remma, Cong, ta' la lopot kèya, Cong. Mayu nyarè ghâlâ bâ pèkol jhârân arè, Cong. Ta' kèra. Karna ca'èpon ulama, "Wa ainur ridha an kulli aibin kalilah, walakin ainas sukhti tubdil masawiya." Terkadang bhendher bân sala nèka bânnè dâri lakona ghulâ bân sampèyan, tapè tergantung dâri atèna orèng sè anilai. Makè lakona ghulâ bân sampèyan bhendher, kèng mon sè anilai teppa' ka sè bâji', ta' kèra bhendher, pagghun sala kabbhi. Makè bhendher lakona, kèng mon sè anilai teppa' ka sè bâji', lopot kabbhi, Ka'. Tapè kèng mon sè anilai teppa' ka sè senneng, makè lakona sala, pagghun èbhilâ para rabu. Maka tinggal ta' osa ruwet-ruwet. Sè penting, "Imsyi fi thariqillah wa la tubali ahada, fa inna li kulli syai'in muhibban wa mubghidha." Berjalanlah di jalan Allah, jangan pernah memikirkan tentang orang lain, karena setiap seseorang itu pasti ada yang membenci dan pasti ada yang menyukai. Bâlâmbâ nèka, orèng nèka ta' kèra senneng kabbhi, ta' kèra beccè' kabbhi. Molaè dâri kanto, upload status, "Mohon maaf, aku tidak punya waktu untuk membenci orang yang membenciku, karena aku sibuk mencintai orang yang mencintaiku." Wah, ulang. Yâ, lo' yulanga mangkèn, yulanga taon dâteng mon èonjhâng polè. Ca' ghellâ', sapa ghellâ' nè'-kènè' rè? Hah? Nyanyi India? Ghulâ insaf mangkèn. Lah, ghulâ mangkèn ana' baik-baik. Enten. Enjâ'. Ta' èonjhâng polè marghâ ta' lagu India la yâ kayya ko'. Lè ta' tatondu. Tèdung lo' pa-apa, yu. Ghulâ cè' bhungana mon pangajiân pas sampèyan ngèddhâ kabbhi. Malè bâdâ carètana sè acara mèlang ta' ètemmo, dâ. Enjâ'. Yâ, torot haram enjâ' ta' nyanyi ko'. Yâ, kan cè' gendheng ko' soro nyanyi, nyanyi dâ, yâ. Enjâ'. Empèyan mèla ngonjhâng Burudin kèng teppa' ka engko' sè onjhâng. Pon, mandhâr kalabân molodda nèka padâ'â bhâjjhrâ kabbhi. Amin. Sadhâjâ sè nyombhâng dâ' ka acara mangkèn nèka mandhâr dhâddhi lan-jhâlân salamet dhunnya akhèrat. Bhâjjhrâ dhunnya akhèrat. Tekka hajhât dhunnya akhèrat. Salamet dhunnya akhèrat. Pon, paham sè nyamaè molod, ènggi? Dan ghulâ ta' bisa cè' malanjhângnga para rabu. Hah? Ghi, karena mangkèn nèka apa bâdâ èsangnè ghulâ andi' jadwal è larangan dâlem. Dhâddhi pas ba'da maghrib mangkèn nèka pas ghuru dân ghulâ nelpon dâri Jakarta ghi, Kè Imam Syafi'i. Sapopona, pasèra asmana ajunan? Sapopona Kè Wahyu nèka. Dhâddhi, Kebetulan dân kaulâ ngajhi dâ' kakè imam nèka 4 taon. Mangkana ketika èpakon dâpa'aghi, èngghi dâpa' ka' kanto. Karna sè makon nèka ghuru. Dhâddhi ta' bisa cè' abiddhâ ta' ponapa. Ma' lèbâk sè mokorang pola yonjhâng polè kaulâ kakè. Dhâddhi ghi' terrosa ka larangan dâlem. Korang. Aku coba dâ' iyâ bânnè palapar, yu. Napa? Korang abit. Terros abit. Ngonjhâng dhibi'. Wala kèng kamu ngampong Masjid Babul Jannah apa ta' begitu, orang? Sè kemma sè ghellâ' ghi' buru. Arèya. Panitia pola bâdâ sat. Ghi' atolè pentong sakalè bi' ko' marèn. Bi' na'-kana' ko' nyogu kancana pola nè'-kènè' kèya. Pon, sapora, sambi aghâjâ', tèngghi, Ka'. Jhâ' rèpot mangkèn, Ka'. Èngghi, la cangghi' buru. Èsoro cocok kabbhi, ta' bisa, ta' mungkin. Yâ, beccè' kabbhi, ta' mungkin, ghi. Rèpot mangkèn acara panèka. Kaulâ pas acara panèka, pas anyanyi, bâdâ nyanyi. Lebur komentar, Ka'. Artis, yâ. Apidato kaulâ aghâjâ' sanèka. Èkomentari, "Enga' Yuda, yâ." Yudana Syukur. Pas coba kaulâ pidato pas èpaserius. Naraka jahannam. Èlang ghâlâtong. Molè ghâlâtong. Mè' abâli, tè. Apa, Cong? Anyar dâpa' la èobbhârâ, yâ, kok. Ta' bisa, sè penting niat madâpa' hokomma Allah. Bân niat nèkkanè hajhâddhâ sohibud da'wah. Masalah urusan senneng ta' senneng, ca'èpon ghi' buru abâli ka bâng-sèbâng. Kèng mandhâr padâ'â senneng karna Allah kabbhi. Umpama bâdâ bâji', mandhâr bâji' karna Allah. Insyaallah dhâddhi lan-jhâlân salamet dhunnya akhèrat. Subhanakallahumma wa bihamdika. Asyhadu an la ilaha illa anta. Astaghfiruka wa atubu ilaik. Manabi bâdâ bhendher dhâri sè èpadâpa', kabhendherran nèka mutlak fadl dhâri Allah. Manabi bâdâ sala dhâri sè èsampayaghi, kasala'an nèka mornè ombâr dhâri ènthèng bân budhuna bhâdhân kaulâna pribadi. Nyo'on sapora bân nyo'on palerressaghi. Akhiran, tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.